Ti target Kokborok channel no norok no lamsogo norok tak phana ani channel no subscribe khai angke pati subscribe khai di tai bell icon no click khai di tai share khai laina tapok di get te khana norok ni bagui ang fix number dinai je house tai ending norok house ending no thangui norok no tini ang fix number dei dinai hingke chwng tabuk nailai nai di fix number wngkha thanaya phaika 19/34 hingke chwng o kunui no plus khaike phaio 13 hingke norok khana thangui mannai je 1 house by 3 house obo norok bagui khana ni bagui common number tongnai hingke norok jodi khana ni bisingo thangna hingkhai 1 house ni 3 house ni bisingo norok thangna hingkhai 11 thangui mano 18 thangui mano 16 thangui mano tai 13 no thangui mano o 4ta number norok bagui 1 house ni ang fix number norok no rei rikha hingke aboni baade norok haini hai 3 house ni thangui mannai 31 hingkai 38 tarpore 35 33 tarpore 32 o 5ta number norok khana ni bagui fix number o tongnai norok abono bo thangui mano hingke norok jodi goti thangnani muchuk yang khe norok house ending no thangui mano ar jodi goti thangna hingkhai norok goti no thangui mano hingke norok abono note khaiui narwgdi khata o hingke chwng tabuk thanglainai je age o bahai khe phaika oboni naidi ang aswk tola o thaiya karui no ang Hambai omo phunuknai hingke 48/47 no naidi o kunui no plus khaika hingke phaio 15 hingke oro 5 house ar 1 house hingke 1 house success wngkha hingke abono karui bo tai 19/34 no chwng naikha hingke naidi 19/34 no chwng naikhe obo kunui no plus khaika hingkhai 13 phaio hingke 3 house by 1 house phainani khana chance tongo je house go hingke norok obono karui norok tai kubun no thangya yogo norok obono thangmani bai no norok success khlai mannai hingke norok o video no naiui norok khana thangdi ang khaka o norok success mannai hinui hingke norok tak phano ani channel o kwtal naiui tongkha hingkhe channel no please subscribe khai di tai norok bell icon no click khaiui tai nini baya rok no bo share khaina tapukdi sabrum no norok bagui oro common number rei tongnai norok ageo je loss ongmani abo norok tisai manmajat tini bagui aswk no norok no.